Di parti di SKAL, nos ta aki na sinta pa motibu ku nos ta representá e parti kultural, mihó konosí komo e Festival di Regata. Di parti di SKAL, nos ta a atendé e parti aki ku dos organisashon ku a mustra interes pa yuda organisá e parti di festival, ku ta e organisashon Massive Production Bonaire i tambe Surround 5. Ta dos organisashon ku ta konosí kaba riba Boneiru pa nan lokual nan ku nan ta hasi riba tereno di músika. Pa nos ta un plaser di por a haña e dos organisashon aki interesá pa organisá e parti aki. Manera nos diputado a bisa, nos tabatin un tempu un tiki ferfel envolví den kaso ku parti di COVID. Esaki a duna nos 2 aña tras di otro a stroba nos di selebrá e parti festival. E aña aki, grasias na Dios, den luna di febrüari, el a pasa, ban bisa pa olvido, pero el a trankilisá di moda ku awe nos por bisa ku nos ta bai selebrá e festival, mihó bisa, e Bonaire Sailing Regatta 55.